Yung mahal mo lang. Hindi yan, lagi. Ano siya? Abot, abot. Butan sila, ang dami. Dami rin pala oh. Yan, malaki tay. Karta. Sa dulo malaki din tay. Malaki. Dami. Gili. Dami. Malaki isa. Taas pa kayo makatas pa isa. Yo. Dandan mo. Dandan lang kayo, dandan. Nakakawala iba. Yan, sige, ganyan. Yung malaki isa iba no. Ay, nabuntot to. Ay, pulahan. Laki. Swerte laki. Malas ng baton sa batuhan. Grabe, dami. Nakakawala iba, nakakalasot. Grabe, paldo. Dami talaga pag ganitong padilim. Oh, grabe. Ganito. Oh. Sobrang laki yung tigilid oh. Malaki. Yung isa na yan oh. Sulit. Yung isa. Gilid. Oh. Laki nito isa no? Oh. Yung isa oh. Isa lang kayo? Isa? Sa gilid? Isa kalating kilo ata yan eh. Yan. Malaki oh. Ito. Kala ko makalusot pa yan eh. Pinakamalaki. Yan talaga oh. Isa kalating kilo ata yan eh. Mayit ba yan lakay? 3 kilo siguro to. Oh. Laki niya. Grabe, solid yung huli mo lakay oh. Piling-pili. Sa iba naman ng ating dalo eh. Laon na to, laon. Ito pala pagka no, padilim no. Grabe, lapad. Okay. Yep, sila kay. Sulit na yan. Oh, bigat. Dami to. Yan sa sibot oh. Na. Kasya. Linggo agad eh. Hindi baka may malaki, mas malaki ba dyan lakad? Grabe.